Hi chuirde, is mis go tríana agus in neobé mu a tarint picture go Teidí. Tá mar chara ó sin an teangéontílam, ó sin bú tú ré? Tá. Íontach, EALAÍNE. Tá somúd leis an srún an teach cearcail beg. Íontach, agus chuir chá líne go lemachas. Mar sin, má tú geras tú a choró sa chéan mar seo. Agus an sin ceangal an rálíne sin na chéile. Íontach. Inis duna mud na súile ceann ar chaintaíomh. Íontach. Cuir mud líne timpeall ar a méid tas an teing. Tuair mud bahas mór gan Teidí. Inis cuir mud cháchlúis mór mar seo. Tá mud cuir lábhair in sin le chéiliad. Agus cuir mud bolag ar chama. Inis taingeal mud a chud cosa. Cuir mud rubín beg ar freisin. Díreach mar sin. Bú tú sásta lei sin? Tá. I gceapan tú go mud réir le dathú? Ceapan. Íontach. EALAÍNE. Inis cá mud animach ar arb. Cén tanm te do cheanna sin? Tio. Sílim go gur me deasar mo chean. Scríb mud síos na siad. Tá mud ré, rinne tú sáir job ó sin maithú, Go maithid. agus gur mágóis se Somála a sochta bheith Tarraing tling. Beic mud go luaisib, slán!